Karbi Cultural Society Central Committee প্ৰথম ইয়াত এক্সিকিউটিভ মিটিং বহিছে। লগতে ইয়াত আমাৰ এডভাইজাৰসকলকো মাতিছে। এডভাইজাৰ আছে কাৰ্বি কালচাৰেল ছ'চাইটি কেন্দ্ৰীয় কমিটি, আমাৰ সাংসদ MP Haren সিং বি ডাঙৰীয়া, মই নিজেও আছোঁ। লগতে ইয়াত আমাৰ সূৰ্য ৰংফাৰ art and culture আৰু প্ৰাক্তন সভাপতি কেন্দ্ৰীয় কমিটি আমাৰ চন্দ্ৰ সিং ক্ৰ' ডাঙৰীয়া হৈছে। ইয়াত আমি ইয়াত কালচাৰেল কমপ্লেক্সটো কেনেধৰণৰ বিশ্ব দৰবাৰলৈ কেনেকৈ লৈ যাব পাৰে, সেইটো গোটেইখিনি আজি আমি আলোচনা কৰিছোঁ। এনেধৰণৰ ইয়াত যি যি অভাৱ অভিযোগবিলাকক, আঁচনিবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত গোটেইখিনি বিতংভাৱে আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে আমাৰ কালচাৰটো ৰিচ কালচাৰ হয়, আমি যাতে বিশ্ব দৰবাৰলৈ লৈ যাব পাৰে, তাকে আলোচনা কৰিছোঁ। অহা বছৰত আজি অহা বছৰ Pini nelitum Karbi Jutang Asong Tiripi Amei, nelitum hala kechari aron ateng pen bangpho lason bidisar advisory board do. Laso angbong pen akehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, lapen MP Karbi Anglong, lapen NC Hills, akehai Amarsing Tisso, lapen EM Art and Culture Department, akehai Surjya Rongphar, lapen abangke Chandra Sing Kro, ex President, lapen ex General Secretary Bidya Sing Rongpi, bangpho nelitum la advisory board do. Si pini la alangtum pen nelitum Central Committee angbong, Tiripi angbong, mane non kevangji KCS kosonsi keklem kedamji ma, lapen non kevangji festival Rong Aje do-an kosonsi keklem kedamji ma, lahai aputhak bidi sore kachipi amei si kangni ponlo. Lasi bangphli angbong pen, bangpho angbong pen bangphli vanglo. Alangli Bidya Sing Rongpi abang kaprek asai dokok masi vangvedetlo. Si pini nelitum lahai non kevangji keklem kedam kimi saji masi chingvai pon-iklo. Tangte sir la Taralangso festival mate, jutang labangso kevangji aningkan abangke along kaprek Taralangso pen angtan si bidang pusi rat atum chethan do, laso laso aputhak nangji. La abangke, boy la kedamtang a-festival ahut CM akehai pangdak pangdak lo he. Amatsi aphi bidam unte heno ne pu nelitum ta alam ke pale dunlo. Seta aphi aphi alangli puthulo festival Rong Aje abang dak le padun nang. Seta jongsi abar sai mesen pote hadak arnisi demonstration atai abang Delhi tame padodam pan bor-i nang, tame Rong Aje abang kai ateng ason daksi padopo. Labang.